Kenapa lu? Samperin lah. Kesian bener ikannya. Abang Kalip, Abang Kalip. Lihat noh, ada ikan di tengah jalan. Apa? Ini ikan noh. Lo ambilin ember sama air dulu. Iya bang. Jamila bantuin. Iya bang, bentaran. Bantuin. Iya bang. Telat. Iya bang. Iya noh bang ikannya. Kecipak-kecipuk tolongin ya bang. Kesianan ya bang ikannya. Kita kasih makan aja yuk. Ayo ambilin dah ya bang ya makanannya. Nih bang makanannya. Buang aja dah langsung. Iya. Terima kasih teman-teman udah nolongin saya. Hah? Ikannya bisa ngomong. Iya, sebagai gantinya karena udah nolongin saya mau kasih remote ajaib ya buat teman-teman. Saya pergi dulu ya. Selamat tinggal. Dadah. Ah, jadi remote ajaib. Ah, iya bang. Coba-coba kita ambil yuk. Ambil yuk. Coba, coba. Lah, beneran nih bang. Remote ajaib. Bener kagak ya? Benar. Ye, kita cobain dah yuk. Ayo. Ah, kira-kira cobain ke siapa ya kalau nih remote ajaib? Oh, sedep bener nih pagi-pagi. Sarapannya roti, minumnya kopi. Oh, ayo mau nyerap di saung ah. Sedap, sedap, sedap. Tuh, sarapan air udah kayak orang bule nih. Pakai roti. Roti bahasa Inggrisnya apa ya? Bread ya? Oh iya, bread, bread. Kalau kentut air, bread. Ya udah, ayo mau makan nih rotinya. Bang Alip, di sana ada Bang Baron noh. Cobain ke Bang Baron aja yuk. Jamila nggak boleh iseng sama orang. Ah, kagak apa-apa Bang Baron mah, iseng mulu ame aye. Jadi Kan nih, kali pergi nih. Bang Kali pakai kabur segala. Kagak apa-apa Bang Baron mah sering isengin aye. Udah dah, aye aja dan diri dah. Oh, ayo kagak sabar mau makan nih roti ah. Rotinya sedep bener dah kelihatannya. Bismillahirrahmanirrahim. Lu kenapa ini? Kok badan aja kagak bisa gerak ini? Kenapa ini? Ya ampun, badan aja kenapa ini? Badan aja kaku, digerakin susah bener ini. Aduh, kayak karep-karep kali ini ya. Aduh, susah bener ini badan aja. Baron, kenapa rotinya kagak dimakan-makan sini dah? Ayo nyobain dah. Enak kayaknya nih. Semuanya aja dah ya. Ya, Jamila, roti aja. Jangan dihabisin roti aja, Jamila. Eh, Bang, rotinya enak bener. Kopinya buat abang aja deh. Ini gimana, Jamila? Udah lagi kenapa ini kok bisa gerak-gerak ini? Ayo gerak-gerak nih, Jamila. Aduh, Jamila tega bener sama aye. Sampai tengah hari, sampai tengah malam begini. Aye masih kagak bisa gerak ini, Jamila. Tolong, tolong, kagak ada orang apa tolong.